Dai, dai Da poi io lui mamma L'altro il mese? Mhm Dai, dai, dai Non eserci Bravo mamma, bravo Hai, inca o dată Da poiule, da Bravo, bravo, bravo Mai mi-l aduci o dată? Hai, inca o dată Hai Da băiatule, uite Ceagulețu, ceagulețu Unde ceagulețu? Căzut de picioră mai aveți? Unde? Oh Nu, nu, hai Hai, uite A căzut la griu Da, mama, da, bravo Bravo, bravo Bravo, bravo Asta e un fel de joc cu mici Asta e un fel de joc cu mici Nota în cățel Punem Voce Un fel de joc cu mici Mi-l aduci o dată? Hai o dată ... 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 Sì, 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 sì. Non si sono riuscati, non si sono venite. Pieni, non ho potuto s'osso Pieni, non ho detto Un mic è interessante Vediamo anche la loro Alte le avevano vettere un giorno in scuola di muzica a Loredani, dove hanno vizitato studiul di registrare Lo filmezzi? Hai Iniziamo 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 D Up-to Un aircraft Iniziamo Che R hice Iniziamo Dedar Salute Sono tutte le due Il suo che è inizio di uno Pagina di socializzare se le declara che cei due parinti radiazze de fericità. Bebe a marturisit in nenumarate rinduri che isi doreste una famiglia numeroasà e che isi construisce un viso. Sozia sa, Raluca, i-a dà lui inca un fetițe sanatoasà. Are 3,490 grame e 58 centimetri. Fericit, cantarecule a mulchimit farina per mesajele de felicità. Alla, oh! Nu mai trebuie. Am simtit.